السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله، الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونستهديه. Tou louanz pou Allah, tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, celui avec qui nous cherche aide, avec qui nous demande pardon et avec qui nous cherche secours. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Nou cherche protection avec Allah subhanahu wa ta'ala kont le mal ki ena dan nou nafs. ومن سيئات أعمالنا, e kont bann move aksion. من يهده الله فلا مضل له. Ninport sannla ki Allah subhanahu wa ta'ala ki finn gid li, to napa trouv personn ki pou kapav egar li. ومن يضلله, me selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn egar li, فلن تجد له وليا مرشدا. Zame to napa trouv li enn kelkenn, enn protekter ki pou kapav met li lor drwa semin. أشهد أن لا إله إلا الله. Mo temwagne ki pena okenn ilah, ki pena okenn divinite, ki pena okenn Bondie ki merit adorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, وحده, li sel, li inik, لا شريك له, li pena okenn asosie, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E mo temwagne ki Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, limem so profet, so esklav, so mesaze. Selwi ki sertennman finn transmet le mesaz, finn konsey sa oummat la devan meyer konsey. Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway li avek laverite, kom enn doner de bonn nouvel, me osi kom enn avertiser avan le zour di Qiyama. Ninport sannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, sertennman li finn et gide. E ninport sannla ki dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so profet, sertennman li pa pe fer ditor personn, exsepte ki li pe fer ditor so prop nafs. Bann frer, bann ser ki dan iman, nou konsey zot e nou konsey noumem an premie par parol ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Quran, dan soura Al-Ahzab, soura 33, ayat nimero 70, 71, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Ya ayyuhalladhina amanu", e bann ki ena iman, "ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah", per Allah subhanahu wa ta'ala, gagn lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, per Allah subhanahu wa ta'ala avek tou lamour, lafeksion, lerespe ki nou dwa li, nou kreater sa, e ver limem leretour final. "Wa qulu qawlan sadida." Allah subhanahu wa ta'ala kontigne dan sa verse la, li dir, e kan zot koze, koz bann parol ki bon, bann parol ki vre, bann parol ki zis. "Yuslih lakum a'malakum." Par lefe de bann bon parol, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki li donn nou de faver ladan, de rekonpans kan nou koz bann bon parol. Enn premie ladan, se ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou kone ki li pou fer nou bann a'mal, nou bann aksion vinn bon. "Wa yaghfir lakum dhunubakum." E deziem bienfe ki Allah subhanahu wa ta'ala promet nou kan nou koz bon koze, se ki li pou pardonn nou nou bann pese. "Wa man yuti'illaha war rasul", ninport sa ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul, "faqad faza fawzan azima." Sertennman, li finn fer enn gran reisit, li finn fer enn gran viktwar. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Fa inna asdaqal hadithi kitabullah." Sertennman, meyer parol, meyer hadith, se parol ki trouv dan kitab Allah, Al-Quran. "Wa khayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam." E meyer gidans ki nou kapav inn gagne, se gidans atraver nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. "Wa sharral umuri muhdathatuha." E parmi bann pli move kiksoz dan nou din, se bann muhdatha, se bann inovasion. "Wa kullu muhdathatin bid'a." E tou bann inovasion li pa amenn ver nanye exsepte ver bann bid'a, bann kiksoz ki nou finn azoute dan nou din. "Wa kullu bid'atin dalala", e tou seki nou azoute dan nou din, li pa amenn ver nanye exsepte ver dalala. "Wa kullu dalalatin finnar", e sertennman, tou legarman li pa amenn ver nanye exsepte ver dife lanfer. Wa ba'd, kanta nou mesaz pou azordi, nou pou tourn li plis lor enn refleksion. Parski nou dan mwa beni de Ramadan, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, boukou dantre nou isi, sinon laplipar, pou insi dir, nou konn boukou mwa Ramadan. E kitfwa, nou dir, eski Allah fer faver lor nou, nou ena ankor boukou mwa Ramadan devan nou, ouswa pena okenn mwa Ramadan apre sa pou nou, kapav nou pou fer wafat, nou pou kit sa dunya la, nou ale. Larefleksion azordi, kan nou get nou lavi kouma pe deroule, nou tou, a koumanse par momem, personelman, kan nou get nou lavi kouma pe deroule, nou trouv enn lavi ki akse otour, kom pou sant, kom pou qibla, dunya, dunya, dunya. Li vre, depi gramatin kan nou leve, lamazorite de nou letan, nou dir 8 er, 7 er, 8 er, pe ale al travay, nou dan job, 9 er, 4 er, ou nou pe travay pou noumem, e sa parfwa li pli boner e fini pli tar. Pena ler koumanse, pena ler fini. Li vre ki kelkepar nou bizin rod nou rizk. Nou res dan lakaz, nou pa asize, manze pa pou desann depi lor lesiel. Me, kelkepar, eski nou bien konpran ki nou rol ete dan sa dunya? Eski nou rol dan sa dunya la, se akerir rises de sa lemond la? Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Alhakumut takathur." Lekours, larivalite pou akerir bann rises de sa dunya la, finn large. Li la, li an prevalans. Hatta zurtumul maqabir, ziska ki nou zwenn nou dom. Ou pa pou trouv sa insan la arete. Ou pa pou trouv sa insan la arete pou galoup deryer dunya, exsepte kan ou tann dir li mor e li al zwenn so dom. Abe, Azordi, kan nou get nou sitiasion la, si, koumadir, nou lekours arete la, kot noumem nou plas nou? Kot noumem nou plas nou? Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, kler e net, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Mo pa'nn finn kre twa pou ramas rises dunya, mwa. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, mo pa'nn finn kre twa e insan ek jinn, illa, exsepte. Parey kouma dir, la ilaha illallah. Pena okenn Bondie exsepte Allah. Koumsa mem Allah pe mansionn sa dan Koran. Illa liya'budun. Mo pa'nn finn kre twa, insan ek jinn, exsepte illa liya'budun, pou to fer mwa ibada. Ki nou pou al rakonte dan kabar, bann frer ek bann ser? Ki nou pou al dir dan Yawmul Hisab, Yawmul Qiyamah, dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala, kot nou pou et zize, nou pou et kestione, e nou deza konn kestion. Dan kabar, premie ti lexame, premie ti assessment, premie assignment avan nou al pas dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala. E de le depar, si dan kabar mo'nn fer, fini kone laba maler. Fini kone Yawmul Hisab, Yawmul Qiyamah, laba maler. Ale, si nou rant dan kabar la, ki ou dir? Mwa avek ou ansam la. Ki ou dir, kot nou plas nou? Noumem nou la, kot nou plas nou? Pa bizin personn fer nou zizman. Noumem nou fer nou zizman par rapor a ayat Koran ki nou finn site. Nou dan lekours dunya, nou pa dan lekours dunya? Gramatin tanto nou dan lekours dunya. Konbien letan nou pe gagn traka pou mete, pou sakrifie, pou nou amenn ver nou axirat? Konbien letan? Konbien Ramadan inn travers lor nou? Zero lefe. Avan Ramadan pa ti pe fer namaz, dan Ramadan inn fer namaz, apre Ramadan pli pa fer namaz ankor. Nou rerant dan lekours dunya la, plin tink. Bann frer, nou pa sir ki nou pou viv apre sa Ramadan la, pou nou zwenn lot Ramadan. Sa, garanti personn pa kapav done. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "وما تدري نفس ماذا تكسب غدا." E personn ki pa kone ki taler, ghada, ki taler la enn ti mama pe atann li. E Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne, li dir, "وما تدري نفس بأي أرض تموت." E pena personn ki kone ziska lor ki later li pou mor, kot sa li pou mor, pa kone. Pou mor, كل نفس ذائقة الموت, bizin mor. Pou mor, pou mor. كل من عليها فان. Tou seki ena lor sa later la bizin fana. Mem ou lakaz, enn zour pou kraze. Pou met lot, parski inn vie, inn dekrepi, li koumans pouri, get lamem masjid la, pou bizin kraze apre Ramadan. Tol pe pouri. Tou kiksoz fana. Nou osi nou pou fana. Ki mo'nn prepare, mwa antan ki abd Allah, mwa ki antan ki lesklav d'Allah, mwa ki finn dir mo'nn aksepte pou soumet, parski kan mo dir sa kalima la, ashhadu, mo pe temwagne, o Allah, an la ilaha illallah, ki pena okenn divinite ki merit adorasion exsepte twa, o Allah, wa ashhadu, e mo pe temwagne, anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li so esklav e li so mesaze, e ki an kelke par, mo pe dir, mo'nn dakor pou soumet anver twa, o Allah, kan mo'nn dir, ashhadu an la ilaha illallah, mo'nn aksepte pou pran mo lavi, pou renons a mo bann dezir, a mo bann plezir, pou met li an akordans avek sunnanillah, avek to lalwa, o Allah, e pou viv li dapre tarika de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li vre? Li vre sa, sa kalima ki mo'nn dir la, li vre? Azordi la dan mo lavi, eski li vre? Parski tro boukou letan pe ale koumsa. Tro boukou Ramadan pe ale koumsa. Ramadan ale, Ramadan vini, lavi kouma mo anvi, fason mo anvi. Kan mo anvi vinn masjid, mo rann enn ti servis Allah, mo vini. Subhanallah. حتى زرتم المقابر. Sa laspe la efreyan pou nou sa. Lakoz sa ki Shaitan tir li dan nou latet. Shaitan zame oule nou pans maut. Shaitan pa oule nou pans maut. Parski si nou pans maut, nou mizilman, nou oblize mazine, me pa pou gagn al laba la, me vit. عن أنس رضي الله عنه، depi Anas radiallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم، depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, يتبع الميت ثلاثة، trwa kiksoz akonpagn mayet, أهله، so fami, وماله، so rises, وعمله، e so aksion. فيرجع اثنان، de ladan retourne. ويبقى واحد، enn sel ladan reste. يرجع، retourne, أهله وماله، so rises, so fami retourne. So loto, so fami, so mont, tou retourne. ويبقى، pou reste avek mwa dan mo kabar, عمله. Zis sa pou reste dan mo kabar. Mo amal, bon e move ki mo'nn fer. Kot mo pou al prezant sa kalima la ki mo'nn fer serman? Mo'nn temwagne, أشهد، mo'nn temwagne, mo'nn dispoze, mo'nn vande, Allah inn aste. Sa ki Allah dir dan Koran, إن الله يشتري، an verite, inn aste. Pourtan nou tou pou Allah, nou lavi pou Allah, nou lekor pou Allah, sa dunya la pou Allah. Allah dir linn aste. بأن لكم الجنة، si nou aksepte vande, nou pou gagn kom rekonpans Jannah. Zordi, eski nou pe viv pou nou prepar sa axirat la? Dezole, bann frer. Nou lwin, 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 extrememan lwin di kont. Ki nou pe fer? Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou kouma bizin fer, kouma bizin viv? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek bann sahaba, misie, madam, zot ti akse zot lavi dan enn direksion pou prepar axirat, pou prepar sa lavi eternel laba. Parski laba ena zis de plas kot ou pou viv. Swa ou pou dan Jannah eternelman, swa ou pou dan Jahannam eternelman. Kot ou anvi ete, bann frer? Dir mwa. Pa res trankil, dir mwa, kot ou anvi ete? Dan Jannah, dan Jahannam? Jannah. Si ou anvi dan Jannah, وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. Insan gagn selman zefor ki li fer. Mo pou viv, mo pou manze, mo pou bwar, mo pou dormi, mo pou travay, mo pa gagn traka axirat, mo pa demann nanye pou laba, e mo expect pou gagn Jannah laba. Aret reve lizour, bann frer. Aret reve lizour, bann frer ek bann ser. Kas nou somey. Zordi, ki nou priyorite dan nou lavi? Nou, antan ki imin, ki nou priyorite? Antan ki mizilman, nou priyorite ti bizin Allah, nou priyorite ti bizin Jannah, Axirat, Yawmul Hisab, Yawmul Qiyamah, azab kabar. Nou priyorite bizin sa, parski mo enn marsandiz ki pena ler mo kapav ale la. Mo enn marsandiz ki pena ler mo dat expirasion kapav arive, pran mwa ale. Mo pa kapav dir, "Be non, apre mo pou fer. Non, apre pli tar." Non, non, ki pli tar? Ki pli tar? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa inn ena enn lavi pou li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan 23 an, li finn ranz enn mod de vi, gide par Allah subhanahu wa taala, lor sunanillah, lor hudallah, lor gidans Allah. Li montre nou kouma bizin viv, kouma bizin evolie. Mem nou bann ki pe fer sink fwa swala, eski sa enn tou Lislam? Manti. Pa sa enn tou Lislam. Azordi, ou get Shaitan ki mete pou nou deor kom mod de vi. Shaitan inn atak nou dan tou domenn ki ou kapav panse, Shaitan inn atak nou. Lontan, dir lesklavaz, se enn boule dan ou lipie, aster ou ena enn telefonn dan ou lame. Ou kapav bliye ou madam lakaz, ou bliye ou telefonn. E yo, ou bliye ou telefonn, retourn al serse. Ou pous pou bouz dan vid sinon la. Shaitan message service, sa ou kapav fer. Ou pous pou al dan vid. Ou televizion, ou kapav viv san internet zordi la? Non. Tou ti, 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 ti zanfan, e package, li pran package, li pran package. Parski pa kapav kit internet. Zordi, kan nou get nou, nou get an konparezon a lavi de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba. Bann la, eski ti al travay parey kouma nou ti al travay? Eski nou, zot konsep travay avek nou, nou konsep travay parey? Non, mon frer. Zot al travay, zot gagn zot minimum rizk, zot fini vini. Zame zot pa rod kit Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Pou bann ki pa'nn kapav fer otreman, sa ki extraordiner ankor, bann ki pa'nn kapav fer otreman, zot dir, ok, trwa, kat la parmi nou la, zot swazir enn ki ena memwar, ena lintelizans parmi zot, ki kapav kapte, nou kit twa la. Twa, to res la, pa bizin twa travay. Twa, to res la ansam avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, to pa kit li enn bout. To pa mank nanye dan seki li dir, ni dan seki li fer. Nou kit twa la, nou kat, sink pe al travay, nou pou travay pou twa isi, pou to fami isi. Savedir pou vi tanto, to vini, to fini rakont nou tou seki inn pase, to ansegn nou tou seki linn ansegne, kouma inn pase, kouma pa'nn pase, sa tanto, nou, nou pou donn twa to rizk pou twa ek to fami. Sa nivo traka la ti ena pou pa dekonekte avek revelasion, avek gidans de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou bann ki pe fer sink fwa salat, apart nou vini, nou fer salat, nou ale. Nou lavi ki ete. Ramadan pou vini la, pa pou gagn letan. Donk, nou ti pe dir bat lizie, Ramadan ale, ase bat lizie, si ou gagn letan bat lizie la. Ramadan pou ale. La, ou imazine, fek ti koumanse 2018 la, apre Ramadan, nou pou deza lamwatie lane fini ale. Ou pou dan zin. Lamwatie lane ou pou dir la, ou gagn letan trouv lamwatie lane ale. Wallahi, bann frer, nou pa'nn trouv lane. Nou pa'nn trouv sa lamwatie bann lane la traverse la. E koumsa, mawt pe manz letan deryer nou pe vini la. Kouma nou letan pou arive la, nou pa pou gagn letan mem trouv li vini, li fini trap nou mawt. Ou met mwa dan kafann, pou al kit mwa dan kabar. Man rabbuka? Ki ti to Rab lor later? Ki mo pou reponn? Ha? Ki mo pou reponn? An-nisa, madam? Ki mo pou reponn? Mo biznes? Mo fami? Kisannla ti mo ilah? Mo hawa? Parski Allah dir dan Koran, eski to get selwi ki finn pran so hawa, so pasion, so lanvi, so dezir kom so ilah? Zordi, bann frer, bann ser, komie nou pe viv pou Allah? Komie nou pe viv pou axirat? Komie sinser nou sinser dan seki nou dir ki nou enn mizilman? Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, e sa enn hadith, enn ayat ki normalman, mo dir bien, normalman li konsern bann munafik. Kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, dan Surah Baqara, ayat nimero 6, 7, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر. E parmi insan, ومن الناس من يقول, ki li dir, آمنا, mo finn amenn iman, بالله, dan Allah, وباليوم الآخر, e dan zour ki pou vini apre la. Dan axirat, savedir mo pe dir yawmul hisab, yawmul qiyama, mo pe dir jannat, mo pe dir jahannam, mo pe dir tousala la. Mo amenn iman ladan. Vremem? Vremem to amenn iman ladan? Me si mo alim enn dife la, mo dir amenn to lame, to mete? Personn pa met so lame. Mo dir non, enn dife artifisiel la, to met to lame ladan, pa pou brile. Non, non, mete twa premie, apre nou mete nou. Plezir, ou pou dir koumsa. Mete twa premie, nou gete si to pa brile, lerla nou mete. Laba, mo ena enn dife ki pena so ekivalan lor later. Mo pe gagn traka. Allah pe dir, nou finn dir parmi nou bann insan. Kisannla ki dir sa? Ki nou amenn iman dan Allah e dan zour rann kont, dan axirat, dan yawmul hisab, yawmul qiyama. Sa ki dir sa? Jean, Jacques, Georges, Sunil. Sa ki dir sa? Nou ki dir sa, mousalman. An bon? Apre ki Allah dir? وما هم بمؤمنين. Allah dir non. Non, li pena iman. يخادعون الله والذين آمنوا. Li pe krwar, li pe anbet Allah ek bann ki ena iman. وما يخدعون إلا أنفسهم. أنفسهم, me li pe anbet limem, وما يشعرون. Me li pa kone li pe anbet limem. Li pe krwar li pe anbet nou. La, dan Ramadan la, li sorti dan lakav, li vini la, pa sori. Li sorti dan, pa tann tipe dernie la, apre liver, tou tann sorti. Li sorti, li vini la, Ramadan, li vini, so sezon, li vini pou fer namaz la. Li vini. Apre li pou re-ale dernie. Apre li pou al rant dan lakav la, kouma so souri, li pou re-al andan. Lot Ramadan ki li pou sorti. Sa, لا حول ولا قوة إلا بالله. Sa, Lislam, sa dir, non, pa sa. Zame dir sa. Sa ki Allah dir, li pa pe anbet personn, ni Allah, ni bann ki ena iman, li pe anbet limem. في قلوبهم مرض. Dan so leker ena enn maladi. فزادهم الله مرضا. Allah سبحانه وتعالى dir, nou ogmant sa maladi la. ولهم عذاب أليم. Ena enn pinision bien dir pe atann li. بما, larezon kifer, بما كانوا يكذبون. Parski Allah dir, parski li enn manter. Li'nn dir li krwar dan Allah. Li'nn dir li krwar dan يوم الآخر. كذاب, manter. To dir to krwar dan Allah, Allah dir to fer sink fwa salat, to pa fer. Toulezour sa, parski dan Ramadan sa, sink fwa salat obligatwar. E في جماعة, an jamaat, to pa fer, to pou dormi fajar twa. To pou dormi fajar twa. To pou ronfle, to pou kout dibwa. Aler la to pe dir, ah, mo ti krwar dan Allah, mo ti krwar dan يوم الآخر. Manti, bann frer. Premie kestion ki pou poze يوم القيامة. Premie kestion ki pou poze يوم القيامة. Li konsernan sa sink fwa salat, as-salat. Sink fwa salat la. Fard. Selwi ki fer ladan, li fer partou. Selwi ki pas ladan, li pas partou. Zis lor la, fer ou assessment. Zis lor la, fer ou assessment. Get bann sahaba, get Rasoul صلى الله عليه وسلم. Kouma ti pe viv Lislam? Gete kouma nou pe viv Lislam. Nou pe viv enn Islam dan ghaflat. Nou pe viv enn Islam dan neglizans. Nou pe viv enn Islam routinie. Nou pe viv enn Islam koutim. Mo fer Yawm Nabi, mo fer Shabe Barat, ki pena dan Lislam. Sa zis pou soulaz nou konsians. Zis pou soulaz nou konsians sa. Al fer Diwali dan Kabaristan. Diwali, non, pa Diwali, non. Sa kantite la, nou pa Diwali, enn sot segonn. Sa kantite iliminasion ki ena dan Kabaristan, sa zour Shabe Barat la. Plis lor la, manz gato loto. Al dan Kabaristan, manz gato. Frir gato, so, donn nou, donn nou alim, donn nou briani, donn nou tou. Manze, papa. Avan to vinn manze later la. To manze mem twa, dan Kabaristan. Enn plas festivite sa, enn plas pou al fer fet sa. Subhanallah. Sa ki reste dan nou dinn zordi. Ou dir dimoun, kone konbien dimoun poz mwa kestion dan travay, ba, ki bizin fer zordi Shabe Barat? Mo dir, ki bizin fer, mo pa kone. Mo pa kone. Mwa, otan mo'nn aprann dan dinn, mo pa kone si ena kiksoz pou fer Shabe Barat. Ki bizin fer Yawm Nabi? Me pena laniverser profet dan Lislam. Li finn ne, li finn mor, mem zour. Kan mo selebre so laniverser, mo selebre so lamor. Ki ou dir mo selebre so lamor? Zordi, dan imit bann koufar, kan ou get nou, kan ou get nou teni, kan ou get nou fason abiye, get nou seve, get piercing, get tatwaz, get seki nou atase dan nou lame. Indou met enn lakord rouz, met enn lakord ver, met enn lakord nwar. Kone konbien rapel fer? Seve la pe pwint dan ler, pe defie gravite. Parski bann la fer met zel, mwa osi mo met zel. Bann frer, sa dinn la, avek sa ki pou al prezant dan tribinal Allah la, subhanallah. Nou pa pe per dan kabar ki pou ariv nou? Dan sa nwarte kabar la, pa pou ena mo vantilater, pa pou ena mo aircon, pa pou ena mo matla, pa pou ena mo madam, pa pou ena mo zanfan, pa pou ena okenn konfor dunya, poz mwa direk lor later, dan trwa pies ouswa sink pies latwal. Ki to pou dir dan lanket laba? من ربك؟ Vremem, kisannla ti to Rab lor later? Mal, rises, biznes, kisannla ti to Rab lor later? E nou pou reponn dan lafason ki nou finn viv lor later. Si vremem Allah subhanahu wa ta'ala ti nou Rab, nou pou reponn, nou Rab ti Allah. Me selman si nou pa'nn fer Allah vinn nou Rab lor later. Ki apel fer Allah vinn nou Rab lor later? Mo gagn traka. Konbien tan mo pe fer namaz la? Konbien tan mo pe fer salat la? Ziska zordi soura Fatiha, mo pa konn so tradiksion. Sana, subhanakallahumma, mo pa kone ki vedir. Attahiyat, mo pe lir konbien siek mo pe lir. Mo pa ankor kone ki vedir attahiyat. Zame mo pa pe gagn traka pou al kone, be, salat enn konversasion ant mwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, be ki mo vedir Allah? Konbien tan sa pou res koumsa? Mwa pou gagn letan aprann. Zordi ou biznesmenn, fer le siziem. Fer le siziem. Li pe fer biznes lor Lasinn e li konn koz sinwa. Ki ou dir mwa, sinwa pli difisil pou aprann ki arab? Ki ou dir mwa? Aprann konte an sinwa pli difisil? Subhanallah. Sa kalite linzistis la, sa kalite nifaq la inn anvayir nou. Sa nifaq vedir lipokrizi. Sa kantite la lipokrizi inn anvayir nou. Nou traka pa Allah, bann frer. Let us not blind ourselves. Pa deklar aveg. Pa fer nou mem vinn aveg. Nou traka gramatin tanto dunya. Nou traka pa Allah. Nou rod sa konfor dunya la. Nou rod sa konfor dunya la. Enn sahabi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti al fer al-Isra wal Miraj, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti tann so pa dan Jannah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti tann so pa dan Jannah. Letan vinn lor later, inn anonse, entel mo tann so pa dan Jannah. Trwa sahaba al espionn li. Trwa sahaba ale al res kot li, sou pretex nou enn bann vwayazer, be donn nou enn ti plas reste kot twa. Ok, bann la al res kot li, dakor, bann la al res kot li. Kan bann la al res kot li, bann la obzerv li. Gramatin, pa lev boner, pa fer tahajjud, non. Li pa gard roza lazourne. Koran, li pa lir aswar. Li amenn enn lavi normal, me li fer tou so bann salat, enn bon mizilman. Me li pa fer nanye anplis. Enn zour, de zour, trwa zour, apre trwa zour, bann la dir li, me twa ki twa? Kouma pe tann to pa dan Jannah? Li dir, mwa, mo al travay, kouma mo gagn mo rizk, si zordi mo manze, mo bizin 200 roupi, kouma mo gagn 200 roupi, mo vinn asiz dan masjid. Mo atann salat. Mo salat Zohar dibout, mo dibout, mo fer namaz, mo res anplas, mo atann Asar. Mo res anplas, mo atann Magrib, mo res anplas, mo atann Isha. Ala kouma zot ti get dunya. Li ti pran zis so kantite ki li bizin, pa les dunya pran li gramatin tanto. Li pran zis kantite ki li bizin, e answit li la. E li dir, avan mo al dormi, ninport kisannla ki kapav fer mwa ditor, mo pardonn li. Li flush, li se lasenn, tou ale. Landime kan li zwenn ar boug la, mem boug la inn bat li, inn maltret li, inn zour li. Salam aleykoum. Enn zour nouvo pou li. Zordi nou, nou get kinin, laenn, resantiman. Parfwa, sannla inn fer enn zafer banal. Pe sarye sa de trwa bann ane, mo pa tann li, zour mo gagn li. Zour mo gagn li, li pou kone. Ankor mo bliye mwa, koumsa insan ete. Li ki li fer, so pa pe tande dan Jannah, li lor later, pe tann so pa dan Jannah, li pardone. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, pardone. Pardonn zot bann frer, pardonn zot bann ser, pardone. Eski zot pa ti a kontan ki Allah pardonn zot? Si nou pardonn lezot, Allah pou pardonn nou. Zordi, bann frer, dan nou lavi, ena zalouzi inn anvayir, ena lanvi, nou anvie dimoun, sa la pe arive, sa la pe fer sa, nou anvie. Olie nou kontan pou sa bann pe arive, nou anvie li, ena zoli loto, zoli lakaz, zoli, nou anvie li. Nou zalou li. Kan li tonbe, kan li gagn dimal, kan li pe crash, nou kontan. Bien, bon, to ti tro deklare, twa, to ti kontan. Kontan kan li trene, kan li degringole, li tonbe. Sa mantalite mizilman. Zordi, sa ukhuwat ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Innamal mu'minuna ikhwa." An verite, bann Moumin, bann krwayan, zot bann frer. Nek analiz sa ti bout la. Eski vremem mo viv kouma frer avek tou bann frer mizilman ki mo kone? Eski mo netway mo leker avek tou bann frer ki mizilman ki mo kone? Subhanallah. Mo pa trouve ki boukou difisil sa lavi ki nou, nou pe viv la, la. Sa Islam ki nou, nou pe viv la, an konparezon avek sa Islam ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amene, swivan lezinstriksion d'Allah subhanahu wa ta'ala, li de kiksoz diferan, konpletman diferan sa bann frer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, gramatin tan so ti pe al kabaristan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pena zour, pena ler, li al dan kabaristan. Li al dimann dwa. Li al dimann dwa pou bann ki fini mor. Li al get so kabar, li al gete pou bann pou anterman la, zordi dime pou trouve la, pou anterman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li montre nou le semin. Nou, nou pa konn sime kabaristan avan nou mor. Lamazorite letan nou pa konn sime kabaristan avan nou mor. E pourtan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, lontan mo ti pe anpes zot, sirtou bann madam, aster mo dir zot al souvan, al kabaristan souvan. Parski li enn rapel, mo pou vinn zwenn twa la. Mo pou vinn zwenn twa la, kabar. E sa, enn rapel pwisan, terib sa. Mo kontan li, mo pa kontan li, li ena enn lefe sikolozik lor mwa. Li reste enn lanprint. Lamor res enn lanprint, enn tes dir sa. أقول قولي هذا، sa nou mesaz, premie xotba azordi, أستغفر الله لي ولكم. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou nou e pou zot. ولسائر المسلمين من كل ذنب، tou bann mizilman depi tou bann pese, فاستغفروه. Osi demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon, إنه هو الغفور الرحيم. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn boukou, li ranpli avek pitie, li vers so pitie lor nou. Wi? Wi, papa. Papa. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام. Tou louanz pou Allah, tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala ki finn gid nou, finn gid nou ver al-Islam, وما كنا من المهتدين. E nou pa ti pou parmi bann ki finn gagn lagidans, لولا أن هدانا الله, si selman Allah subhanahu wa ta'ala pa ti gid nou. Bann frer, bann ser, nou dan mwa Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, كتب عليكم الصيام, nou finn preskrir siyam pou zot, كما كتب على الذين من قبلكم, parey kouma nou ti preskrir li lor bann ki avan zot, لعلكم تتقون, afin ki zot gagn taqwa. Alor, taqwa, si mo pran li la, dan sa kontex la, li kouma enn medikaman. Parski كتب vedir mo finn preskrir. Kisannla ki donn preskripsion? Dokter. Kan dokter donn preskripsion? Kan mo malad. Enn an ki'nn pase, maladi dounia inn anvayir mwa. Pese inn anvayir mwa. Allah dir dan Koran, بل ران على قلوبهم. Ran, sak fwa ki ou fer pese, enn tas vinn lor ou leker. Si ou dimann tawba, Allah efas li. Si ou pa dimann tawba, pli ou fer pese, li vinn enn pwin, enn pwin, enn pwin, enn pwin, ziska ki li kouver leker la net, kouma enn koltar, inn anvayir leker la. Lerla, mil pou rapel ou a lord, mil pou invit ou ver le semin d'Allah, ou pa pou vini, ou pa pou tande, parski ou leker mem inn fini sele. Allah subhanahu wa ta'ala finn met sele, me atraver ou aksion, ou bann pese ki ou fer, kot ou fini sel sa leker la konpletman. Ramadan, sa preskripsion ki apel siyam la, li kas tousala, li pirifie nou. تزكية النفس, li pirifie nou nafs, li pirifie nou lekor, li pirifie nou leker, li pirifie nou iman, li fer nou gagn enn kiksoz ki apel taqwa, enn antibiotik, enn antikor ki apel taqwa. Enn konsians vivan ki Allah li la, li pe trouv mwa, li tann mwa, e ki Allah subhanahu wa ta'ala ena kapasite pini mwa. Enn lafreyer bizin devlope dan mwa par rapor a sa pinision la. Sinon, lamour bizin anvayir mwa konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Komie lamour mo ena pou mo Rab? Komie lamour mo ena pou Allah subhanahu wa ta'ala? Toutolong lane, pa zis dan Ramadan, toutolong lane, Allah subhanahu wa ta'ala dir, si nou ena lamour pou enn tifi, ninport ki zour, ninport ki ler, li donn mwa randevou. Ninport ki plas li donn mwa randevou, mo pou ale. Allah donn mwa randevou toulezour. Apartir deziem tier lanwit, Allah subhanahu wa ta'ala inform mwa, li sorti, inzala Rabbi ila samai dunya. Desann nou Rab lor lesiel dunya. Dan deziem tier la, apartir deziem tier lanwit, ziska lanwit termine. E li dir, kisannla pe dimann mwa? Kisannla pe invok mwa? Kisannla pe dimann mwa pardon? Mo kapav pardonn li. Kisannla pe dimann mwa kiksoz, ki faver, mo kapav akord li. Nou gard gramatin tanto dan dunya. Nou anvi gagn kiksoz. Nou al big manda divan depite, divan minis, divan lemer, pou gagn kiksoz. Alor ki nou Rab, ki li tann mwa lor setiem lesiel la, lao lor setiem lesiel, so tronn, so arsh, li lao, Allah subhanahu wa ta'ala, li etabli, istawa ala al-arsh. Eski li bizin sorti laba pou li vinn lor premie lesiel pou li tann mwa? Li As-Sami', li Al-Alim, li tann tou, li konn tou. Li dir, "Wa laqad khalaqna al-insana", dan Soura Qaf, aya nimero 16. Se nou ki finn kre insan. "Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh." E nou kone ki so nafs pe soufle dan li. Seki to pe koze la, li deza tande li. Seki to fer la, li deza kone. Me non selman sa, seki alinteryer dan to lestoma la, sa osi li tande. "Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid." Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou pli pre avek li ki so lavenn likou. Par so zat, par so kapasite, Allah subhanahu wa ta'ala li pli pre avek nou. Pa Allah ki la dan mo lavenn likou la pre la, non. Par so kapasite. Si va zordi, avek ou telefonn, ou la la, ena enn kamera lor la, ouswa internet, ouswa Skype, ouswa WhatsApp, ou pe kapav koz avek mo korespondan dan Lamerik, dan Langleter, dan Kanada, dan Brezil, dan Lostrali, dan sak trou dan lemond la, osi lwin swa-t-il, fraksion segonn, mo koze li tande, li trouve. Me Allah. Me Allah. E nou pena mem enn gout konesans. Trwa kar gout ki pandan ar labek zwazo. Trwa kar gout, seki pandan la, se enn konesans ki Allah inn donn insan, an konparezon avek losean ki reprezant konesans Allah. Ou pa kapav mem imazinn konesans Allah. Eski, poz enn kestion aster. Si Allah otan konesans li ena, otan fasilite li ena, eski Allah bizin sorti depi lao setiem lesiel pou vinn lor lesiel dunya? Me kifer Allah vini? Kone kifer Allah vini? Pou donn nou enn ankourazman. Allah pe vinn ver nou. Toulezour, Allah subhanahu wa ta'ala pe vinn ver nou. Komie parmi nou gagn letan al zwenn Allah? Si mo dir ou, ou ena randevou avek Premie Minis la. Si mo dir ou, ou ena tel zour, tel ler, ou pou ena randevou avek Premie Minis. 9 er, ou bizin fini dan PMO, Prime Minister's Office laba. Mo dir ou 7 er, ou divan so laport. Ki ou dir mwa, manti? Ou kalkile pou li, trafik bloke, e non, tansion, mal marke, 7 er, ou pou divan laport. Bien abiye, bien chik, bien parfime. Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Alamin, kit so arsh, li vinn lor premie lesiel. Otan bann lane to pe viv, kan to ena zwenn li, to dir to kontan Allah. Bann frer, Ramadan la la. Ramadan enn formasion intans ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou. Res san manze, san bwar toulezour. Fer namaz, fer nafil, fer sunnat, sunnat muakkada, sunnat ghair muakkada, fer tarawih, fer qiyamul layl, fer tahajjud. Leve gramatin dan ler kot pa anvi mem get manze. Nou kapav fer tou sa la. Apre, an deor Ramadan, nou pa kapav fer nanye. Komie letan Ramadan, mem bann ki fer namaz, komie letan zame nou salat pou improve, zame nou pa pou rod aprann kouma lir Koran avek tajwid, zame nou pa pou rod kone, be sa Koran la, Allah inn revele, hudan linnas, hudan lil muttaqin, enn gidans pou limanite, enn gidans pou bann muttaqin, bann ki ena taqwa. Komie letan mo pa pou gagn letan zame mwa, komie bann lane pou gagne, mo pa pou gagn letan lir Koran pou konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala dir. E zordi, mo pena pretex. Angle, franse, kreol, farsi, indien, madras, sinwa, dan tou lang ki ou kapav panse, Koran finn tradwir. Ou pa pou kapav dir ki ou pa konn Allah subhanahu wa ta'ala so mesaz. Komie? Mo pa gagn letan. Mo pa gagn letan lir Koran. Mo pa gagn letan gete ki Allah inn donn mwa kom gidans. E komie letan mo pou kontign zwe sa game la? Sa zwe deklar aveg avek Allah la, deklar pa trouve, deklar pa kone la. Komie letan? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa nahshurukum yawmal qiyamah a'ma." Zour yawmal qiyamah, nou pou lev li a'ma, aveg. E insan, nou konn insan, li al diskit avek Allah isi li. Li dir avek Allah, ayat ki swiv, li dir avek Allah, "Lima hashartani a'ma?" Me kifer to lev mwa aveg? "Wa kuntu basira," mo ti trouv kler dan dunya mwa. Li al lev avek Allah Dubai. Sa enn lot bebet sa, pa bebet lor de lapat la. Li al lev avek Allah. Allah dir li, "Kadhalika atatka ayatuna." Koumsa mem nou bann ayat, nou bann rapel, nou bann sign ti vinn ziska twa. "Wa kadhalika al-yawma tunsa." Fanasitaha, to'nn zwe mor, to'nn zwe bliye. Kadhalika al-yawma, koumsa mem azordi, tunsa, nou osi nou bliye twa. Komie azan pe done? To pa tande twa. To deklar pa tande, to zwe mor mem twa. Komie Koran ena kot twa? Li anvlope dan latwal. Inn poz lor tablet, pe vinn maternite kan la lezar. To pa gagn letan lir twa. Kouma to gagn letan? Kouma insan gagn letan? Enn ti program lamer, enn ti program kanpe, enn ti program kanpman, enn ti program griyad, enn ti program bagatel. Li pa gagn letan met enn program avek Allah. Subhanallah. Bann frer, sa nifaq la, sa lipokrizi la bizin arete. Nou pe ranz masjid. Dayer, zot pou trouve kote madam, nou fini termine par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Me isi, se ti enn lekip bann frer ki ti zwenn pou pa evolie. Parski partou dan tou masjid kot nou ale, nou gagn problem, parski nou rod inplimant enn konsep ki apel viv Islam ansam. Enn masjid, se enn konsep ki nou fer nou viv. Parski meyer swalat nou ti kapav fer dan nou lakaz. Meyer swalat nou ti kapav fer dan nou lakaz. Allah subhanahu wa ta'ala rasanble nou lor enn platform ki apel masjid, enn konsep sa. Viv enn lavi ansam. Parey kouma dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Dayer so lakaz ti touletan atouse avek Masjid al-Nabawi. Enn rido ouver direk depi dan masjid, enn rido ki separ li avek Masjid al-Nabawi. Tou so letan la, dan masjid. Lavi, misie, madam, zanfan, tou tourn otour masjid. Kan nou, nou pou viv, nou pou amenn nou madam, nou zanfan, gramatin tanto pou viv otour masjid. Avek sa, mo ena enn sans sape avek sa fitna ki Shaitan inn mete pou mwa deor la. Tou tantasion, so ladrog, so madam, so prostitision, so internet, tou, so sintetik, so ladrog dir, ladrog dous, so sigaret, tou polision ki Shaitan inn mete deor pou nou degringole. Swa nou, swa nou madam, swa nou zanfan, swa nou tifi, swa nou garson, pe tom dan sa bann piez la. Ki fason mo ena, sir e sertin, pou mo sap a sa, se enn build-up lavi familial dan masjid. Isi ki tou deroule. Hayya ala salah, vinn ver salah. Hayya ala falah, vinn ver falah, vinn ver sikse. Sa build-up la. Sa mem nou dir ou, pa nek vini fer salat, ale. Gagn traka, ou bann frer, donn enn ti koudme ver ladan. Tanto koup bef la, pou partaz sa laviann la bann miskin. Dan fitra, nou pou fini prepar zot rasion la, mi zenn la, avan Eid, pou fini done. Ou anvi vini, gagn sawab, vini donn enn koudme. Pa res indiferan, ou trouv enn frer pe netwaye, si li pe pas balie, pas mop. Pa res indiferan. E, enn salte la. Wallah, ou al twalet, ou trouv enn dimoun, li sal twalet. E bay, get enn kou twalet sal, hein? Ou verb netwaye, pena dan ou diksioner, ou? Verb netwaye, inn efase dan ou diksioner? Subhanallah. Bann frer, pa viv, pa amenn sa bann kalite lavi la. Nou enn lekip, nou enn body. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou enn sel lekor. Sa oumma la enn sel lekor. Kan enn plas gagn dimal, partou fer mal. Donk, gete, lipie sa, tir li met dan enn kwin.